Governu sei halo evakuasaun ba timoroan iha Kuba, bainhira krize enerjétiku iha nasaun ne'e agrava. Kuba atualmente enfrenta hela problema boot kona-ba enerjia, hafoin iha fulan Agostu, Amérika kaptura Prezidente Venezuela Nicolás Maduro. Venezuela mak durante ne'e fornese kombustivel ba Kuba. Estadus Unidus da Amérika mós kontinua fó presaun ba Kuba, no administrasaun Donald Trump nian ameasa atu fó sansaun ba nasaun no empreza sira ne'ebé hakarak fa'an petróleu ba Kuba. Atualmente, iha timoroan balu ne'ebé kontinua sira-nia estudu iha Kuba, tuir Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun, governu kontinua akompaña situasaun iha Kuba, no sei halo evakuasaun ba timoroan sira bainhira krize enerjétiku iha nasaun ne'e agrava. Ami ohin dadeer ha'u iha kontaktu ho embaixadór ita-nian Timor-Leste Kuba, Nívio Magalhães, ne'ebé ke nia halo hela kontaktu ita-nia estudante sira i posivelmente iha tempu badak ne'e imi sei halo komunikasaun ba nia via Zoom, kona-ba situasaun estudante sira iha Kuba nian. Ha'u hanoin katak iha ne'ebá nia tau matan nafatin ba ita-nia sidadaun sira, tanba ne'e papél ida kona-ba diplomasia, reprezentasaun diplomátika, mak protesaun ba sidadaun sira. Ne'ebé ha'u hanoin importante, nia kontinua halo knaar ne'e, ita espera iha tempu badak iha be notísia mais kompleta. Situasaun piór liu, ita sei bele buka dalan para evakuasaun, mas ita akompaña situasaun ne'e. Timor-Leste no Kuba iha kooperasaun bilaterál ne'ebé di'ak dezde primeiru governu. Médiku timoroan barak mak hasai ona kursu medisina iha Kuba, no atualmente iha timoroan lubuk ida ne'ebé kontinua sira-nia estudu iha nasaun ne'e. Ekipa kobertura, GMN.